Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Nah, pertama-tama yang pastinya kita panjatkan puji dan syukur kita kepada kehadirat Tuhan Maha Esa atas limpahan dan rahmat dan karunia-Nya kita dapat berlangsungnya perkuliahan sesi 1 ini. Nah, pada mata kuliah kewirausahaan di era digital. Nah, seperti teman-teman yang ketahui ya, yang pada saat sudah saya sampaikan di sesi pendahuluan, bahwa ya, untuk materi-materinya kita adalah sesuai dengan BMP. Nah, pada saat ini kita akan pada sesi 1 kita akan bahas tentang perkembangan dunia usaha di era digital. Nah, yang pastinya telah merubah lanskap bisnis secara digital kan gitu. Nah, mendorong transformasi melalui teknologi seperti e-commerce, pemasaran digital, fintech, dan kecerdasan buatan. Nah, teman-teman sendiri pasti sudah sangat familiar nih dengan kecerdasan buatan atau kita sebut sebagai AI ya. Nah, ini adalah tidak bisa kita pungkiri bahwa ini sangat membantu untuk saat ini. Mulai dari usaha kecil, menengah, dan bahkan usaha besar ini sangat terbantu dengan adanya kecerdasan buatan. Nah, pada selanjutnya teman-teman saya ajak untuk memberikan diskusi terkait pemikiran teman-teman semuanya nih. Ya, silakan utarakan apa yang ada di pemikiran teman-teman. Nanti akan saya berikan ya umpan balik nih. Apakah diskusi tersebut sudah baik? Nah, gitu. Ya, dan pasti akan ada penilaian-penilaian yang akan saya berikan. Oke, nah untuk video sapaan sesi 1 ini saya ucapkan terima kasih ya. Saya harap kita dapat berlangsungnya dengan baik untuk kedepannya. Saya tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.